Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparishanqa. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Waway, hamuy a ver, kamachisqayki hamuy. Ya tatay, imata munankiri? Waway, riy wasiman chay wasi ukhumanta urqhurpamuy. Uj recuerdito karqa yuraq trapuwan watasqa kashan chay roperopi. Urqhurqamuy waway, chayta munashani apurallata urqhurqamuy ari waway. Roperopichu kashan tatay? Imata chayhina valorniyuq kanmanri? Qan rillay urqhumullay waway, chanta urqhumuqtiyki nuqa rikuchisqayki chay yuraq trapuwan mayt'usqa kashan chanta rikuchisqayki chaychu. Ya tatay, apagamus ichaq. Roperopi no imata chanta kashan chay yuraq trapuwan mayt'usqa no imata chayhina valorniyuq kashan uruchu kanman collarchu imata kanman manallachu. A ver, aparqamusaq mask'amusaq. Kayqa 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 apasanchu. Ay kayqa tatay, kayqa apamuni kayqa. Rikuchiway imata chanta chay ukhupi kashanri. A ver, apamuy chay kay cuenta qhawachisqaykichu, kay phaskarashunchik. Ay chaychu chanta valorniyuq karqan chay librolla kasqa. Thantaña gandesqa. Mana librochu waway kayqa. Biblia Tata Diospaj palabran kay libropi tiyan kay nuqa unayña rantikun kayqa primera vez kay rantikurqan kay Bibliata. Ay tatay, imapi chanta chay hina valenri maycha valesqa valorniyuq ninkiqa chay librollachu hina valer? Kay Bibliata unay rantikurqani nuqa, kay Bibliata leyirispaqa cuenta qukurqani nuqa, maypichus kasharqani. Nuqa unayqa manaraq kay Bibliata leyishaspaqa tomador karqani, runamasiwan maqanakuq karqani. Chaymanta kay Bibliata nuqa rantirqukuni uj runamasi niwarqa, hermanoman chimpapuy evangelikuman, kay Bibliata kunan leyikunki nispa qhawachara haqay rantikuy nispa rantirqukurqani. Chaymanta leyini kunanqa recién cambiani kawsayniyqa kunan nuqaypataqa wajina manaña haqay p'unchaypi tomarqani kawsayniyqa t'ukunapaq karqan. Gracias kay Tata Diospaj palabra chiqanta kunan pusawan. Ay tatay, chayraykuchu valioso nirqanki entonces kay librotaqa ari. Entonces cambio tiyan kay Bibliata qhawaqtiykiqa ay Biblia kasqari nuqa uj thanta librollaqa nisharqani ah. Entonces chayta yuyarichisunki ay. Ari waway, chayta kunanqa yuyarikushani, manaña kunanqa hina kawsaypichu kanchaq, kunanqa kawsayninchisqa may k'achitu, ari vecinoswanpis k'acha kawsakunchaq, may diferente kawsayninchaq kunan kashan cultomanpis rishanchaq, ari chay cambio kashan ari. Munasqa hermano, munasqa hermana, maypachachus israelitakuna Jordán mayuta chimparqanku Diospaj yanapayninwan, mayuta chimpaytawantaq 12 rumista, hatuchaq rumista tantaykurqanku uj chiqaman. Chay rumitaq karqa uj señal hinas. Chay rumita qhawariytawantaq paykunaqa yuyarikuq kanku sapa kuti Tata Dios ayudasqanta. Imaynatachus enemigomanta librarqa Tata Dios israelitas chayta yuyarikuq kanku. Wawqi panay, qantari imataq yuyarichisunkiri? Señor Jesucristo salvasusqanmanta qan yuyarikunkichu? Kunan p'unchaykama Tata Diospaj atiyninta ruwasqanta qan yuyarikushankichu? Qanqa ama qunqapuychu, yuyarikullaypuni kay p'unchaykama imatachus Tata Diosqa yanapasusqanta. Chaymantaqa qanqa panay wawqi pachini Tata Diosman, payqa nuqanchikwan sapa p'unchay kashan payqa. Ajinata nin kay Josué libropi 4 t'aqapi 7 chiqllaypi kay tawqasqa rumisqa kashan kaypi imachus kasqan yuyarikunanchikpaq Diosmanta qillqasqata sapa p'unchay ñawirispa yuyarikusunchik wiñay kawsayniyuq kasqanchikmanta. Yuyarikuy tukuy tiempo Llank'ashanchejchu hermanos ni Diosta kasuspa. Llank'ashanchejchu hermanos ni Diosta kasuspa. Wasinchejpi kajkunamampis willashanchejpunichu. Wasinchejpi